Agora Dublin. Ai, tabaku. Ei, ei. Vê? Puta, por Deus, caralho. Aqui tem ouro, por Deus. Ai, porra, é muito caro. É muito caro, mentirosas. Essa mentira. 7 jutas. Ah, 7 pound? Não, não, 7 pound. E quanto? Sete. Que essas jutas todas, caralho? 700. 700? 700. É pouco. Cidade 600 leva. Julião, não diz nada. Portugal. Foda-se. Sim, Portugal, sim. É, tu Portugal? Mentiroso. Ah, meu Deus. Agora. Ba fali, ba fali. Ba fali langsung. Vamos, por favor. Vamos comer McDonald's para. Faz vídeo? Yeah. Yeah. Pois é, manda pra ele, né? Ita husu, ita masih ada, ita fali. Be, ita selesai ke train ne'e, ba sidade ida fali. Ba pasiar ne'ebá mak ita mai fali, mak kareta mak para ne'e. Ah, o Aris Fadil itu. Oh, Aris Fadil. Oh. Foda-se, esta vermelho.